Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yapharo. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Chichuku Chorilam constituency ni bising khopjaknai Bastuli panchayat ni Jortoli ADC village o tongnai Tipra Mothani sengkrak Mania Debbarma ni bupha Biswamoni Debbarma salkisa swkango langma chomani. Tini wngkha bini maikhlai panda. Makhlai pandao 20 kg a riwi chubachu yaphar phaikha Chorilam Tipra Mothani block president Buddha Debbarma bai Krishna Debbarma. Phai sokpaijak khaini hai chini takhuk okra, tei chini yong Biswamoni Debbarma, chini Tipra Mothani warriors Moniani boni babu thwimani tini condolence hai khe 13 din. Ang kok rwmani tongo, chini Chorilam constituency hai khe ba Amtoli Golaghati. Je kunu khoroksa borok jodi hamya chaya ba bo accidentally jodi bono death wngkha khe, boni nukhungo chwng 20 kg a rwnai bubagra dagimung bai chwng tini oro phai sokpaijak. Boni bagwi chwng chini kaka Biswaraini boni atma santi khe tongthung, tamni hwnmale Ishwar bono nangjak khna, boni bagwi boni langma tini sokha. Chwng sai mano borok achai khe ma thwinai salsa. Boni nukhungo chwng tini phai sokpaijak Tipra Motha tei bubagrani dagimung bai. Tei borokni nukhungo ang as a borokni bwta hai khe boni babu thwimani tini kaka Biswarai thwimani ang bo condolence belai kheno kha khamo. Boni nukhungo chwng Tipra Motha tei bubagra sob somoi tongnai. Tini tei future o jodi boni nukhungo kuno sahajyo nangkha hwnkhe bubagra tei chwng Tipra Motha chwng chubanani bagwi prostut tongo. Boni bagwi chwng tini oro phai sokpaijak. Ar sanani muchungo onek borok swngkha, tini bo media khoroksa swngkha, nini yakung hamya bahai khe nwng thangwi chubai obo hwnwi. Yakung hamya thik ase, tabuk hamkha. Borokni jibono suk bisuk, osuk bisuk tongmano, bono tini omono proman. Jodi borokni bagwino jodi samung khaikhe social worker ni ongkhorkha hwnkhe, borokni bagwi jodi chubamung rimaya hwnkhe social worker ni kuno muilyo kwrwi. Boni bagwi chwng as a social worker, joto jara social worker jara khai tongnai borokno ang koinani muchungo. Chwng this is the right time, tamni hwnmale Choitro maso Tiprasarokni belai kheno crisis time. O crisis time o chwng we have to find out ma khainai, we have to find out our people bo jaga chukya, a nukhungo chwng thangwi chubanani, bono chini motto, obono bubagrani naharmung, tai chini Tipra Mothani naharmung, thangsa tai chubamung, obono chini sobse kotor. Belai no hambai. আমরা এই আমতলী কনস্টিটুয়েন্সি, বাসতলী বিসি, এই গুজনতলী এই গ্রামে আজকে আমাদের প্রয়াত আমাদের আঙ্কেল বিশু রায় দেববর্মা কিছুদিন আগে ওনার শারীরিক অসুস্থর কারণে ওনার প্রাণ এবং উনি মারা যান। আজকে এই কথা শুনে আমি কিছুদিন আগেও আমি এখানে ওনার ছেলেদের সঙ্গে আমি এসে দেখাশোনা করে যান এবং আজকে কালকে কন্ডোলেন্স, এই কন্ডোলেন্সে আমি কথা দিয়েছিলাম যে আমাদের তিপ্রা মথা এবং বুবাগ্রার নেতৃত্বে আমরা প্রত্যেকটা চরিলাম কেন্দ্র এবং আমতলী কনস্টিটুয়েন্সিতে যে কোনো মানুষ অসুস্থ হয়ে বা অ্যাক্সিডেন্টলি যদি কেউ মারা যায়, তাদের ঘরে যদি প্রয়োজন পড়ে আমরা 20 কেজি করে আমরা মাছ সাহায্য করি। তাই এই কারণে আমি আজকে এখানে হাজির হলাম। আমরা বিশেষ করে আমি বলতে যে আমাদের যে তিপ্রা মথা ওয়ারিয়ার্স মনিয়া দেববর্মা, ওনার এই বাবা হন উনি, এই আঙ্কেল বিশু রায় দেববর্মা। তো ওনার আত্মা শান্তিতে থাকুক ঈশ্বরের কাছে। একটা কথা আছে যে মানুষ জন্ম হইলে মানুষ মৃত্যু হইতে হবে। তাই আমরা এটা মেনে নিলাম। তাই আমি আজকে ওনার ঘরে ওনার ছেলেদের সঙ্গে বিশু রায় আঙ্কেলের ছেলের মতন বলে আমি আজকে ওনার শ্রাদ্ধ জ্ঞাপন করি এবং ওনার পরিবারে তিপ্রা মথা এবং বুবাগ্রা সবসময় প্রস্তুত। ইন ফিউচার যদি তাদের পরিবারে যদি কোনো সাহায্য যদি প্রয়োজন পড়ে, আমরা হাত বাড়িয়ে দিব। তিপ্রা মথা এবং বুবাগ্রা সবসময় তাদের পরিবার পাশে থাকবে। এই জন্য আমরা আজকে এখানে আসলাম। Thank you. Thank you very much. Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pharrokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla siklirokni bagwibo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbangkuk course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill teibo tongnai extra curricular activities tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbangkuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.